Women, with all these things wey we dey talk, una go dey shout for una husband anyhow. My wife dey there. My pikin far. That my wife na my biggest temptation for this world. Una know say my wife go bring house girl come our house. Her name na Lovette. I shock. I ask am, "E get another name?" He say no. So her only name na Lovette. So now I don learn to call Lovette with hatred. Make e no be like say I mean am. So when I wan call her, I dey shout, "Lovette!" Make the love comot. Which kind of temptation be that one? Which one be Lovette? For house wey man dey? Girl wey don grow? You understand me? Now, if the girl do wetin suit my wife, maybe e do work for house, my wife go say, "Lovely." Now, what if the girl do wetin suit me? No, just imagine say one day I just come from work, just carry my bag well. I go say, "Love." Fight no go dey that compound. I don mistakenly call that girl love one day. Both she and my wife came. For the second time in my life, I have to choose my wife over another woman. I come tell the girl make e go. Say na, and na the girl I dey call. Make una warn am o. After here, no go bring girl wey dem dey call romance. Because if I no fall for that temptation, make I die. Make wetin wan happen, happen. After all, for all have seen, who am I? You know, make una dey take care of una husband, women. Husband no dey on ground. Una take dey complain. My husband is not romantic. Any man wey romantic for this Nigeria na useless man. Because Nigeria money no dey one place, you must run around to catch am. You cannot run around and come home and be doing, you dey craze. Which man be that one with hold up wey dey this town? Your body must weak. So if your man can fend for your need and be responsible, take him for it. Nigerian men, take them abroad. Give them, you never see Nigerian man wey travel 6 months, e don clean. You know stress wey dey this country. If no be so, they use blood of Jesus. No stress wey dey here. Take Nigerian man abroad. Give am 6 months. If you no use the tongue take clean your leg. Because you know why? Everything wey dem dey do there, e resemble am. Here, you must be jaguda. You no see primary wey dem do. How many people know book wey win? Those wey know book, na dem dey congratulate those. So you must be jaguda. That's why for abroad, all this is wey dey worry una here. For abroad, na government dey do am. You call your wife, 40 seconds. "Hello, baby, how are you guys? Okay, I'll be home soon. Love you." You don move. You see the conversation, husband and wife, heart to heart. Nigeria, you go call your wife, dey ask am problem wey government no fit solve. Hello? How far, light dey? Okay, water dey rush. The time una pass, hold up dey. Una don lock door. How some rubber no come? How the person wan take dey romantic with national issues? Take your husband, maintain them, maintain them. And if you are here as a woman, anytime your husband dey around, no dey fear. Sometimes we just dey go outside. No, we no really mean to do anything. Just go hang out. But any day your husband tell you say dey go seminar, workshop for outside town, and he go stay for hotel, pray o. Mama, pray o. The spirit wey dey hotel room strong o. Jesus. No be here o. Immediately you enter, wetin you no like go dey hungry you. No be joke o. Na im make dem dey put Bible to suppress the spirit, e no dey work. Na im make dem dey put Bible, e no dey work o. I never see where person lodge for hotel say, "Make I read Genesis." I never see. I never see. I never see. Say, "Let me just look at, let me just look." Let me just look at Genesis. Na lie, na lie, na lie. E no dey work. Na that time your husband come begin check him phone whether he know any girl for that state. You come type Cynthia Owerri, you no go see o. Chinaza Ekpere Southeast, you no go see o. One man no know, one day he go type Chioma Biafra. And you know say na when you don dey that mood, na you dey wake up say you wan go check whether the hotel get bar. Because every hotel dey always allow evil people come so that sons of Solomon go meet them. As Transcorp push reach so, they get ashawo wey get access o. They no lodge o, their own na just to come out in case who lodge wan lodge. No be here o. That time, na you come dey see men dey, "Where place is your bar?" Come wear short knicker go there. And you know say man, when you dey in need, no matter how girls plenty reach, you no dey check your budget. You go see five girls buy only one bottle of drink, dey share am. You think say e dey well with them, na dey share one bottle. You come go ask them, "Can I join?" Ah, you don join cult. You are a cultist from there. Hold your husband. This one no be every time una go dey complain say Nigerian men, Nigerian men. These things are natural phenomenon. Nigerian men try. Na here we dey, they do Women Development Center. Did you guys ever ask them, "Where is Men Development Center?" Na this country they do Ministry of Women Affairs. Una ask them, "Where una husband man?" That is why you see these men here. Every time they go outside, they go and open small, small affair. Distinguish. Distinguish. No worry, your government dey come. Normally, na dollar you go throw, but no worry, we go hold naira. No place like home. Now, rich men dey here, and I wan beg una. I wan beg una, I beg, I beg, I beg. Make una stop to dey spoil this our girls. Una dey make am hard for the upcoming. Make una stop am. Make una stop am. Everything wey no get regulation for life must cause problem. Ashawo suppose get regulation price. Make una stop to dey carry ashawo for private jet. Make una stop am. Make una stop am o. Make una stop am o. How person go carry iniquity go up? Make una stop am. Make una use motor carry ashawo. Which one be say you go wan order for girl, you go put am for private jet. Then the girl wey you carry go come dey snap, living the life. You wey pay, you say, "I don't want to show, I don't want to show, I don't want to show." Baba show! Baba show! Show, jare! What nonsense? Now imagine say that private jet crash and you dey inside. I don't want to report your death. When you hide. You come dey hear a popular runs girl reportedly crashed in a private jet with an unknown runs man. Baba, if you can carry ashawo for private jet, send picture to your wife. What is worth doing is worth doing well. If I get that kind of money, as me and the girl dey go, I'll first take picture. Say, "Baby, I'm going to enjoy." Make wetin wan happen, happen. And this aeroplane thing, people need to stop some things. You go enter aeroplane, you don strap, una wan fly, one fine girl go just come with their fine voice. "Hello, good afternoon. Would you like to assist on the code of emergency exit on the... Just in case there's any fire accident, please just open the door, jump with your back." Eh? E be like say you dey craze. No, e be like say you dey craze. Oh, so you go just look me, you no know whether I get problem, you teach me how to open door. You no know my psychological situation. I think they must learn to sell those seats to people wey dey work for the airline. So that if they wan open am, they don already know. You no just sell seat to one random guy. They tell am say, "Hello, please, in case of an emergency, would you be like to assist?" Me wey wan die, who I wan assist? Who I wan assist? I know, I know, I know, I know you are happy. I know you are happy because the video came to you well. But then again, I must thank you. for watching, commenting, and liking, but most importantly, subscribe. You understand me now? Zaga that.